Ja, tamassi unnuk manna tikilluaqquarutsi. Unnuk manna eqqartugassarput, digital økosystem Ultima, piffissami kingullermi ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni pilersaarusiorsimasaa piviusunngoraluttuartoq aallartereersorlu iserfigisussaassavarput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqartugassakka assigiinngitsualuppassuit pingaarnertut eqqartorumaarpagut, Ultima cashbackerput, cashbacki qanorpiaq imaqarnersoq taavalu naggataatigut aamma iserfigilaarumaarparput. Angalasinnaanissamut periarfissagut takkutilersut qanoq imaqarnersoq aamma iserfigilaarumaarpagut. Taamaattumik ingilluartitariarluta Facebookimi scrollernerput, Twitterimi allanilu Instagramimi scrollernerput ulitsillaattaa malinnaaqqissaariarutta pissarsiassagut annertunerusinnaassapput. Piffissami tulliuttumi ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik annertuumik pilersaaruteqarluni blockchain silarsuaa aqqutigalugu assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarluni aallarteruttortoq maannakkut tusarfigissavarput. Maannakkummi piffissami tulliuttumi annertusiartuinnavittumik blockchain silarsuaani suliffeqarfippassuit takkussuutilereerput. Aningaasaqarnermut attuumassuteqarsinnaasut, pilersuinermut attuumassuteqartut, peqqinnissaqarnermut, sillimmasiisarnermut attuumassuteqarsinnaasut, nukissiuteqarnermut, illuni tuniniaanermut tunngasut, paarlaasseqatigiittarnerit, naalagaaffippassuillu assigiinngitsut piffissami tulliuttumi blockchainimik atuileraluttuinnarnerat amerliartortut takkukkaluttuinnartussaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq massakkorpiaq tassaavoq inuit 50 millionit maannakkut sinneqartut atuisuulereersimasut naatsorsuutigineqartartoq. Pingaaruteqarluta Bitcoinimik atuisuupput. Pingaaruteqarluta tulliit Ultimamik atuisuunissaat anguniarneqartussaavoq piffissami tulliuttumi. Taamaattumik sinneruttut allat, blockchainimik atuinermi piffissami tulliuttumi amerliartortut. Inuimmi milliardinngornissarput piffissami tulliuttumi ukiut 2030 ingerlaneranni, 1 milliardimut killinnissarput naatsorsuutigineqarpoq. Taamaattumik suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni pioreersimasoq piffissamilu taassuma ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni atuisutut 2,5 million sinneqalereersimasugut blockchainilu aqqutigalugu suliniutit aqqanillit maannakkumut naammassineqareersut nunarsuatsinnilu inuit tusindit sullisissallutik piareersimasut allaffeqarfinni sisamani agguataarsimasumi nunarsuatsinni siammarsimasumi pingaarnertullu Dubaimi allaffeqartumi. Piffissaq tulliuttoq inuppassuarnit apuussinnaanissaa naatsorsuutigisassaq tassaavoq Ultima maannakkut torrallaalluinnaqqissaarluni milliardilikkuutaat atorlugit, aningaasat milliardilikkuutaat atorlugit inuit takkussuukkaluttuinnarnissaat piffissaq tulliuttoq naatsorsuutigisassaq tassaavoq amerligaluttuinnarnissarput ukiut tulliuttuni, imaluunniit piffissami tulliuttumi qanittumi. Suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq. Taakkulu saniatigut blockchainip aammalu kryptop silarsuaani ilisimaneqaatigivaa inuit nuimanerpaat qulit akornanni inissisimasuugami. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassaq tassaavoq Ultima økosystemimik taasartagarput. Ultima aningaasat qitiusut inissisimalluni pissuseqatigiit ataqatigiissut maannakkut avatangiiseralugit. Ultima qitiusut inissisimasoq taamaalilluni annertoorujussuarmik piumaneqarnera piffissami tulliuttumi annertusiartortussaq. Inuimmi amerliartuinnavillutik takkussuutileriarpata Ultima piumaneqarnera annertusigaluttuinnartussaavoq. Maannakkorpiaq Ultima Business ingerlareerpoq. Illillu aamma periarfissaqarputit taanna peqataaffigisinnaallugu. Taannalu aamma kingusinnerusukkut iserfigilaarumaarparput. Debit cardimik atuinissamut periarfissaqarpugut, voucherinik atuinissamut periarfissaqarpugut, marketplace ammareerpoq, piffissami tulliuttumi travel club ammartussaavoq, crowdfunding ammartussaavoq, ukiup naalernerani crypto exchange takkuttussaavoq, freezing games aallartittussaapput, aammalu copy trading, inuppassuit qilanaarisaat ukiup naalernerani aallartikkumaartussaavoq. Imaassinnaavorlu piffissaq sioqquterujussuarluni tamakku aallartissinnaasut. Suliffeqarfiup anguniagaa, uagullu ataatsimoorluta anguniagarput, nunarsuatsinni inuit 1 millionit sinneqalerumaartugut Ultimap silarsuani atuisuusut. Tassungalu killikkiartornitsinni annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq, sunniuteqarluni aallartikkiartuleruttortoq aamma nunatsinni tusarfigisassaq tassaavoq cashbacki, Ultima cashbacki. Qanormitaava imaqartoq? Ultima cashback aqqutigalugu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sipaaruteqarsinnaallutit maannakkut paasissavat. Sipaaruteqaannarnak piffissami tulliuttumi aningaasat akiliutigisimasat tamaasa ukiut pingasut ingerlaneranni tamaqqinnaasut utertissinnaagakkit. Taamaattumik siunissami pisiniariaaseq, niueriaaseq allanngoriartortutut maannakkut oqaatigineqarsinnaavoq. Maannakkummi blockchainip silarsuaa aqqutigalugu siullerpaarpaamik, Ultima siullerpaarpaajulluni Ultima Cashbacki aallarteruttorpaa. Cashbackimik atueriaaseq aningaasartuutigisimasugut tamaasa utertissinnaallutigit piffissallu ingerlanerani sipaaruteqarsinnaanerput. Blockchainip silarsuaani siullerpaamik iliuuseqartutut aallarteruttorpoq. Taamaattumik siunissami qanittumi inuppassuanngornissarput aamma nunatsinni naatsorsuutigissavarput. Atuisut ilikkaleriarunikku annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaasoq. Ultima Cashbackerpummi ima pitsaatigivoq. Ullut tamarluinnaasa akiliutigisartakkatit suugaluarpataluunniit 20%-ia tikillugu sipaaruteqarsinnaagavit. 20%-iinnaq killiffiginngikkaluarlugu akiliutigisimasatit tamaqqissaasa ukiut pingasut ingerlaneranni cashbackersinnaavatit, tamaqqissaasa tigusinnaavatit. Iliuuserisinnaasatillu annertunngillat. Peqataanissamut taamaallaat illit linkimik immersuiffissannik nassinneqartussaavutit. Licensilu pisiarigukku piffissami tulliuttumi atuisinnaanermut pisiniarsinnaassuseq qaffasissuseq pissarsiarisussaavat. Ultima licensit assigiinngitsut iserfigilaarumaarpagut, assigiinngitsut sorliit pisiarigaanni qanorlu pisinnaassuseq qaffasitsigisoq anguneqarsinnaanersoq aamma iserfigiumaarparput. Aappaattut iliuuserisassaq tassaaginnarpoq shopping pointsinik pissarsinissaq. Shopping pointsinik pissarsiguit piffissami tulliuttumi 20%-imik sipaarsinnaanerit tassuuna pissarsiarisussaavat. Sunaluunniit takorloorsinnaasat aningaasartuuteqarfigisartakkat pisiniaraangavit arlaannilluunniit akiligaagavit 20%-imik sipaarsinnaanissamut aqqutissat maannakkut aallartereerpoq. Taakku saniatigut iliuuserisassaq pingajuat tassaaginnarpoq voucherinik pisiguit piffissami tulliuttumi ilinnut tulluarnerpaat atorukkit aningaasaatitit piffissami tulliuttumi ukiut pingasut ingerlaneranni tamaqqissaasa utertissinnaagakkit. Nuannequtaalu Ultima debit cardimik atuilereersimaguit aningaasat uterteqattaakkatit uunga debit cardimut ikeriarlugit imaluunniit 20%-imik sipaaruteqarnissamut atuinissannut aqqutissat qaninneralaarsuanngorsinnaavoq Ultima debit cardit pissarsiarigukku. Nunatsinni atorsinnaalereerpoq, taamaattumillu ulluni tulliuttuni piffissap tulliuttup ingerlanerani kalaallit amerliartupiloornissarput naatsorsuutigissavarput. Inuppassuimmi takuleriarunikku Ultima Cashbacki qanoq kikkunnut tamanut tulluaqqissaarnera takusinnaanerunikku inuppassuit namminneerlutik takkussuutilerumaarput. Ultima Cashbackimi Ultimanngorlugu aningaasaatitit utertikkiartuaartussaavatit. Taakku saniatigut uunga kortimut, debit cardimut ikigukkit pisiniarfimmut sumukaruilluunniit Mastercard akuerisaaffiani ajornaquteqanngitsumik Ultimat aningaasat utertitatit piffissamiluunniit tulliuttumi suleqatissarsiornermik ingerlatsisimaguit aningaasat isertissimasatit uunga kortimut ikeriarlugit pisiniarsinnaavutit. Inuillu kryptop silarsuaani iliuuseqartarnerattut piumaguit taakkua Ultimaatitit paarerusaarsinnaavatit, nalingalu qaffakkiartorpat tuniniaatit aallartissinnaavutit. Taamaattumik periarfissatit amerlasoorujussuupput. Ultimami nalinga maannakkut appasinnerpaaffissammiinippoq, 10.000 dollarit sinneqalaaginnarmat. Piffissaq tulliuttoq 100.000 dollarimut nalinga qaffakkiartortinneqarnissaanut aqqutissat aaqqissuunneqarnikuupput. Nalingalu aaqqissuussamik qaffakkiartortussaammat, taamaattumik ilimanassusaa 100%-iinnarmik cashbackerata 1000%-imik cashbackersinnaanissarput periarfissaq qanittuararsuuvoq. Nalinga allannguuteqanngivissarpat, sungaartumippat, 100%-imik cashbacki pinngitsoorata pissarsiarissavarput. Cashbackilu atussagutsigu piffissami tulliuttumi Ultimap nalingata appariartussaagaluarpat annaasaqarsinnaanissarput ungasittupilussuuvoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq uagut atuisuusugut iliuuseqarnerput aallaavigalugu Ultimap nalinga qaffatsikkiartortussaavarput. Atuisut amerliartuinnavikkutta, inuillu 100 millionit tungaanut ingerlaannavikkutta, Ultimap nalinga pinngitsoorani qaffakkiartuinnavittussaavoq. Ultimami tigussaasut erniortinneqarsinnaanera maannakkut unitsinneqarnikuuvoq. Taamaattumik erniortitsisinnaasut maannakkut taakkuulernikuupput nunarsuatsinni Ultimamik pilersueqataasut. Taakkulu pilersueqataasut piffissami tulliuttumi Ultima sanaartugassaat ukiut marluk ingerlaneranni taamaallaat ingerlassussaavoq. Taamaattumik millionilikkutaanik inunnik ilaartuleriarutta, maannakkut 2,5 million sinneqalereersimasugut, Ultimanik atuinerput annertusiartortillugu, Ultima tigussaasut ikiliartuinnavitsillugit, Ultimap nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Qanormitaava tamanna aaqqissuussaasoq? Illit siullermik atuisutut nalunaartussaavutit. Linkimik nassinneqaruit atuisutut nalunaaruit piffissami tulliuttumi Ultima licensimik pisisussaavutit. Akuersissummik peqalertussaavutit Ultimap silarsuaani atuisinnaanissamut. Taassuma saniatigut shopping pointinik pissarsiguit, shopping pointinik pisiguit, shopping point ataaseq 1 euromik naleqartoq, taakkunani 20 procentimik akikillisaaffigineqarneq pissarsiarisussaavat. Pissarsiarisallu piffissami tulliuttumi aalajangiiffigisussaavoq voucherimut sorlermut, pisissutissamut sorlermut atorusunnerlugu. Periarfissamik assigiinngitsorpassuupput. Taamaalillunilu Ultimap qeritinneqarnerani token freezingimik taaneqartartumi cashbackerput tassani aallartittussaavoq. Cashbackilu qaammatikkuutaartumik qaammatini 36-ni utertikkiartuaartussaavarput. Taamaattumik assersuutinnguamik ersarissaalluta iserfigilaartussaassavarput qanormitaava taanna aaqqissuussaasoq. Imatut torrallallugu aaqqissuussaavoq. Siullertut shopping pointinik pissarsileruit, pisiarilerukku tassaniippoq sipaarutissat 20 procentimik sipaaruteqarneq. Uani assersuut shopping pointit 1320 shopping points pisiarigutsigit, 1100-iliinnarlugit pisiarissavagut. Imaluunniit Ultimanngorlugu massakkorpiaq nalinga aallaavigalugu 0,11 Ultima akiliutigisussaavarput. Aappaattut shopping points taakku pissarsiagut aallaavigalugu voucherinik pisissutissanik assigiinngitsunik aningaasartuuteqarutta 20 procentimik sipaaruteqarsimasussaavugut. 1320 euromimmi akeqartoq shopping pointiutigut atorlugit akilerutsigu 1100-iliinnarlugu pissarsiarissavarput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi 20 procentimik sipaaruteqarnitsinni tassaniippoq shopping pointiminngaanniit voucherimut atuinermi 20 procentimik sipaarut. Taamaattumik suut tamaasa aningaasartuuteqarfigisinnaasatit Ultima membership pisissutissartaa pisiarigukku suna tamanna atorsinnaavoq, taamaattumik ulluinnarni atortakkanut 20 procentimik sipaaruteqarsinnaallutit. Taakkulu piffissami tulliuttumi debit card pigisimagukku ulloq siulleq akiliinerninngaanniit 110 euro pissarsiarisussaavat. Ulloq siulleq. Akiliiguit piffissap ikittuaqqap ingerlanerani voucherip aningaasartai siulliit 110 eurot 12-iarlutik utertussaapput. Ullut 30 qaangiuppata 110 euro tulliit takkukkumaarput. Ullut 30 tullii taamatoqqinnaaq, taamaalilluni ullut 30-kkuutaarlugit qaammatit 12 iluanni tigusinissat tamakkiisumik 1320-nngorluni utertussaavoq. Aningaasartuutigisat 1100-innaagaluartoq. 1100-innaagaluartoq piffissami tulliuttumi aningaasartuutigisat tamarluinnaasa uterteqqittussaagatit. Tassungaannarlu killinngilagut. Eqqaamassavarpummi aningaasat akiliutigisagut Ultimat ukiuni pingasuni aamma utertikkiartuaarneqartussaammata. Ultimat utertikkiartuaakkagut piffissami tulliuttumi euronngorlugit uterteriikkatta 1320 saniatigut Ultimanngorlugit utertitsinissarput aallartittussaavoq ullormi siullerminngaanniit. Akiliutitta 0,11 Ultima 36-rarterutaa ulloq siulleq 0,003 Ultima tigusussaavarput. Taassumalu ullumikkut nalinga 30 euro missarpiaaniippoq. Piffissap tulliuttup nalinga qaffakkiartortillugu aningaasat Ultimat utertittakkagut assersuutigiinnarlugu qaammatit aappaanni pingajuanniluunniit nalinga marloriaatinngoriasaarpat utertitagut 60 euronngoriasaartussaapput. Piffissap tulliuttup ingerlanerani qaammatit 35 ingerlaneranni Ultimatit tamarluinnaasa utertittussaavatit. Nalingalu 100.000-imut qaffassimappat ukiut pingasut qaangiuppata 300 euro utertittussaavoq. Taamaattumik Ultimanngorlugu utertitatit 0,11 Ultima ukiut pingasut ingerlaneranni tamaasa utertittussaavatit. Cashbackerpullu ima torrallataatigivoq. Illit nammineerlutit voucherimut sorlermut atussanerlugu aalajangertussaagakkit. Periarfissaq una ilagiinnarpaat Ultima Members cashbackimut multipackerput atorneqarsinnaavoq. Piumaguit Binancemut atorsinnaavat. Binancemi voucheri pissarsiarigukku USDT-nngorlugu Binance accounternut nakkartartunngorlugu qaammatikkuutaartumik periuseq taannarpiaq atorlugu ingerlatsisinnaavutit. Tassungaannaq killinngilagut. Angalasinnaanissamut periarfissaqartitaanerput piffissami tulliuttumi aallartittussaq PLCU Travel aallarteriarpat taamatoqqinnaaq cashbackerneqarsinnaavoq. Takorloorukkulu piffissami tulliuttumi Travel Clubberput aallartippat aningaasartuutigisartakkagut 90 procentia tikillugu sipaaruteqarsinnaanerput saniatigut akiliutit tamaasa utertissinnaagukkit angalanerit akeqanngilluinnartut takorloorsinnaaviuk? Piviusunngorumaarpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi taamatut aaqqissuussaanerup torrallataalluinnaqqissaartup peqataaffiginissaanut assersuutinik takusaqalaariarta. Assersuutigisinnaasagut tassaapput, siammanga allanngortilaannguariarlugu. Ultima Travel Club piffissami tulliuttumi tamakkiisumik aallarteriarpat isertaatit atorlugu illit nammineerlutit assigiinngitsorpassuarnik qinigassaqalertussaavutit. Maannakkullu misissuisinnaavutit ultimatravel.com aqqutigalugu. Berliniminngaanniit Parisimut angalassaguit nalinginnaasumik 185 euromik akeqartussaagaluartoq 140 dollariliinnarlugu akilersinnaavat. Imaluunniit unnuinerit assigiinngitsut sipaarutit 48 procenti uani takuneqarsinnaavoq, tullia 54 procentimiippoq, tullialu 93 procentimiippoq. Taamaattumik 90 procenti tikillugu sipaaruteqarsinnaanermut assigiinngitsorpassuarnik atuisinnaaneq takutsiaraarparput. Uunga uteqqilaarta. Ultima Cashbackerput taamatut aaqqissuussaanermini inuppassuarnut tulluaqqissaartumik aaqqissuussaareerpoq. Aalisartuuguit, piniartuuguit, orsussamut atuisarnermut 20 procentimik sipaarfigisinnaallugu maannakkut paasivat. Angerlarsimaffimmik pigisaqartuugussi, illumut akilersuisartuugussi, kiassarnermut innaallagissamut allanullu aningaasartuutaasartumut 20 procent sipaarfigisinnaavarsi maannakkut. Piffissami tulliuttumi aaqqissuuteqqissaarneratigut nammineerluni pilersaarutiornikkut assigiinngitsorpassuit cashbackerlugit aallartinneqarsinnaapput. Takorloorukkulu ukiut pingasut ingerlaneranni Ultimanngorlugu uterteqattaakkatit amerliartuinnaavitsillugit cashbackimik atuinerit annertusiartuinnaavipput. Inooriaaseq aningaasartuutitaqanngitsoq qanittuararsuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi 100 procentiminngaanniit 1000 procent tikillugu cashbackerisinnaanitta qanoq uagutsinnut ajornanngitsiginera. Peqataaffigilerukkumi aningaasartuuteqarfigisassaq tassaaginnarpoq illit nammineerlutit licensimik pisiguit. Taakku saniatigut voucherinik pisillutit aallartikkuit 20 procentimik sipaaruteqarneq aallartittussaavoq. Suummi tamarluinnaasa maannakkorpiaq paasereerpagut 20 procent tikillugu sipaarfigisinnaallugit. Sipaarnitta saniatigut ukiut pingasut ingerlaneranni Ultimanngorlugit akiliutigisagut tamarluinnaasa utertittussaavagut. Nalinga qaffakkaluttuinnarpat Ultimanngorlugit utertitagut amerliartuinnavittussaapput. Nalingalu taamaaginnarpat 100 procentimik aningaasartuutigisimasut utertussaassapput. Taamaattumik annaasassarput piffissami tulliuttumi appasinnerpaaffianiippoq. Takorluugassami tassaaginnarpoq aningaasat akiliutigisatit qaammatini 12-ini siullerni tamakkerlugu utertereertussaavatit. Ultimanngorlugu utertitassatit saniatigut utertitassaaginnarput. Taamaattumik annaasaqarfiginngilluinnaqqissaarlugu piffissami tulliuttumi Ultima Cashback atorluarneqarsinnaavoq. Qanorlu una atorsinnaatigigipput? Licensit assigiinngitsut 110 eurominngaanniit 550.000 euro tikillugu aningaasartuuteqarnikkut licensi pisisinnaassuseq qaffasissuseq pissarsiarisinnaavarput. Qaffasissutsit assigiinngitsut mikinerpaaminngaanniit anginerpaamut takorloorsinnaasarsi malillugu pisisinnaassuserput qaffakkiartortarpoq piffissami tulliuttumi anginerusumik pisigutta. Mikinerminngaanniit aallarteriarta. 110 euromik akiliiguit taassuma atornissaanni qaammatini 12-ini periarfissaqarputit. Atuillutit aallartikkuit taakkua qaammatit 12 annerusumik eqqarsaatigisariaqartussaavatit. 5.500 euro tikillugu pisiniarsinnaavutit cashback limiti imaluunniit shopping limiti pissarsiarissavat. Anginerulaartumullu qiviarutta 550 eurolik pissarsiarigukku 27.500 euro nalinganut shopping limit pissarsiarisinnaavat. Taamaattumik cashback programmimi atuileriaruit piffissami tulliuttumi nammineerlutit aaqqissuullugu ilinnut tulluarsaqqissaarlugu aaqqissuussisinnaavutit. Shopping points pisiarisinnaasagut 10 eurominngaanniit aallartippoq. 10 euro akilerutsigu 12 shopping point pissarsiarissavarput. Eqqaamassavarpullu shopping point ataaseq 1 euromik naleqarmat. Taamaattumik 20 procentimik sipaaruteqarneq shopping pointip iluanut aaqqissuussaareerpoq. 20 euromik akiliiguit 24 shopping pointinik pissarsissaatit. Imaluunniit 1000 euromik akiliiguit 1200 shopping point pissarsiarissavatit. Piffissaq tulliuttoq ilinnut tulluarnerpaaq nassaarigukku taamaalillutit licensi pissarsiarisinnaasat toqqaannartussaavat. Nuannequtaalu. Akeqanngitsumik debitkortimik pisisinnaanissamut peqalersinnaanissamut periarfissaq Basiciminngaanniit 1100-minngaanniit qummut akiliigaanni debitkorti akeqanngitsumik pissarsiarisinnaavoq. Debit card nammineerluni 110 euromik akeqarpoq. Taanna sipaarusukkaanni 1100 eurolik pisiarigaanni debit card akeqanngitsumik pissarsiarineqartussaavoq. Taamaallaat onboarding fee akilerneqartussaalluni. Voucherinik atuisinnaaneq piffissami tulliuttumi amerliartuinnaavittussaavoq toqqarsinnaasagut. Maannakkullu nunatsinni tulluarnerpaat tassaapput Ultima Membership, taakkulu saniatigut PLC Travel-i, aamma Binance-eqaruit, Binance-imi voucheri atorsinnaavutit, Coinsbit-eqaruit, Coinsbit voucheri atorsinnaavatit. Nunatsinni tulluarnerusumik piffissami tulliuttumi takkuttoqarsinnaanissaa naatsorsuutigiumaarparput. Nunarsuatsinni siammaraluttuinnartillugu inuppassuarnut apuukkaluttuinnartillugu cashback programmerput kikkunnut tamanut atorumanarnera suli annertusiartortussaavoq. Debit cardimik atuisinnaanitta saniatigut assigiinngitsorpassuarnik aningaasanik nalinginnaasunik immerneqarsinnaavoq. Euronik immerneqarsinnaavoq, dollarinik immerneqarsinnaavoq, tuluit punniat, yenilu yuanilu ikineqarsinnaapput. Taakku saniatigut kryptot assigiinngitsut isertitatit nammineerlutilluunniit pisiarisimasatit uunga kortimut ikeriarlugit pisiniarfimmut atorsinnaavatit. Kryptonik akiliigaluarlutit aningaasat nalinginnaasut atorsinnaallugit. Unalu korti nunanut assigiinngitsunut 120 ikinnerunngitsunut nassiunneqarsinnaareerpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Uanga qanoq tulluartigitippara, qanoq atorusutsigivara una cashback programmi nunatsinni qanoq atorusutsigaara. Aalisartuuguma, piniartuuguma, sulisartuuguma, suugaluarumaluunniit, utoqqalinersiaqaruma, sulisinnaajunnaarnersiuteqarumaluunniit, sunut tamanut 20% sipaarfigissagukku kia naaggaarsinnaavaa? Naaggaartussat ikittuararsuupput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Piffissami tulliuttumi blockchainip annertunerujussuarmik siammaraluttuinnarnerani qanoq piareersimatigiviuk tassunga iserternissamut? Annerusumik piumasaqaateqanngilaq, tunuliaqutaat suut tamaavisa ilisimassagitit. Ilikkariartuaakkat amerliartortillugit taassuma silarsuup periarfissarisitaa assigiinngitsorpassuit atorsinnaalertussaavatit. Eqqarsaatigisassaq tassaavoq maannakkut kryptop silarsua ukiorsioreerluni, piffissami tulliuttumi bull market suut tamarmik nalittoriartornera aallartikkaluttuinnartillugu. Piffissami tulliuttumi bull market takkukkaluttuinnariarpat aningaasat assigiinngitsut pingasut Bitcoiniuteqarsimaguit imaluunniit Ethereumiuteqarsimaguit nalingi qaffakkiartortillugit piffissami tulliuttumi pissarsiassat annertukasiusinnaammata. Taamaattumik qanoq uuma aaqqissuussaanera torrallataatigisoq maannakkut paasereerparput. Piffissami tulliuttumi inuit 100 millioninngornissatta tungaanut aaqqissuussaq pissuseqatigiit ataqatigiissut sorpassuit tamarmik takkussuutileruttorneranni Travel Club takkutilertoq, copy trading takkuttussaq, crowdfundingimut takkuttussaq, sorpassuillu assigiinngitsut inuppassuarnut atoruminassusaa Ultimap aaqqissuussinermini torrallataa. Illit qanoq piareersimatigiviuk atornissaanut? Atussagukku linkimik nassinneqaruit akeqanngitsumik immersuiguit suut tamaasa misissorsinnaavatit. Aningaasartuuteqarfissaq tassaaginnarpoq Ultima licensi. Aningaasanillu atueqqilaaruit voucherinik pisiguit piffissami tulliuttumi 20%-imik sipaarsinnaanerit ammartussaavoq. Taamaattumik atorluagassaq, inuppassuarnut siammagassaq ulluni tulliuttuni eqqarsaatigisassat aamma nunatsinni suli amerlanerujussuusinnaagatta. Inuimmi 100 millioninngornissatta tungaanut piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup siammarsaaneq eqqarsaatigalugu aningaasartuuteqarani siammarsaaleruttorpoq. Siammarsaasummi tassaaginnarput uagut siammarsaaqataasut periarfissamik inunnut allanut ingerlatitseqattaartut. Taamaattumik aningaasat amerlanerpaartai suliffeqarfiup uagutsinnut uterteqqittarpaa siammarsaasunut. Siammarsaanitsinni pissarsiarisartakkagut piffissami tulliuttumi Ultima licensimik peqaruit piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit inuit nalunngisatit saaffigillattaarukkit ilannguppata bonusinik pissarsiffigisartussaavatit. Inuit amerliartortillugit bonusinik pissarsiffigisartakkatit bonusit pissarsiatit amerliartuinnavissinnaapput. Taakkulu piffissami tulliuttumi illit suliaqarnerit aallaavigalugu inuit amerliartorpata innersuussillutit aallartippata uumami anersaap, suliffeqarfiup anersaava eqqarsaatigiinnarlugu illit uangalu aningaasaqarnitsigut pitsaanerusumik inissisimanissarput anguniarneqarpoq. Unalu periarfissatsialaavoq nammineerluni piffissami tulliuttumi innersuussaqattaarluni ingerlatsinermi bonuserpassuarnik pissarsisinnaanerit. Taakkumi akiliuteqarfigisassaq tassaaginnarpoq Ultima Cashback licensimik pisiaqaruni illit bonusinik pissarsisartussaavutit. Bonusit pissarsiatit piffissami tulliuttumi 110 eurominngaanniit 550.000 euromut arlaannik akiliippata bonusinik pissarsisartussaavutit. Bonusit pissarsiatit imatut aaqqissuussaapput, ajornaquteqanngitsumillu piffissami tulliuttumi inuussutigineqarsinnaanera qanittuararsuanngorsinnaavoq suliaqarluarneq ingerlakkaanni. Toqqaannaq ikkutatit 20 procentimik pissarsiffigisartussaavatit. Taassuma ataani inissisimasut kammalaatigut innersuussimasaa 7 procentimik pissarsiffigisinnaavatit pisiaqarluni aallartippat. 3 procentimik pissarsisarpugut level 3-mi inissisimasuni. Level 4-miittut 3 procenti, 5-imiittut 3 procenti, 6-iminngaanniillu 15-imut 1 procentimik pissarsiffigisarpagut. Nuannequtaalu killiffiit assigiinngitsut angusaqattaarneranni aamma bonusinik pissarsiassaqarput. Bonusit pissarsiassagut suleqatissarsiornermi angusagut aallaavigalugit, tamakkiisumik suleqatigiittut aningaasat pilersissimasagut aallaavigalugit rankit qummut qaffakkiartortumik angusaqarfigisinnaavagut. Angusassaq siulleq tjekkiuvoq, 5.000 euro tikikkukku 100 euromik pissarsissaatit. Piumasaqaatillu tamakkerlugit naammassisimagukkit, minnerpaamik suleqatissat pingasut inuit nassaarisimagukkit, ullut tulliuttut, qaammatillu tulliuttut, sapaatip akunneri tulliuttut, ukiup naannginnerani rankimita sorleq illit killiffigisinnaaviuk? Ranki angusassaq pingaarnerpaaq siulleq tassaavoq Diamond. 3.000 europ saniatigut pissarsiassat takkuttussat amerlasuukasiummata. Taassumami ammartarpaa Infinity Bonus. Infinity Bonusi tassaaginnarpoq procentit qaavatigut ilanngunneqartartut. Diamond angusimagukku minnerpaamik 15 procentimik pissarsiassat qaffanneqartussaapput. Taakkulu saniatigut piffissami tulliuttumi Diamondiminngaanniit tulliani Diamondimut ikaarsaaruit procentit amerlanerusumik pissarsisinnaanerit aallartippat. Naatsorsorsinnaavatit aningaasat pissarsiassatit toqqaannaq ikkutarninngaanniit 20 procentiinnaanani 35 procentinngorpat imaluunniit 23 procentimik ilaariasaarpat 43 procentinngorluni. Aningaasarpassuanngorsinnaapput bonusit pissarsiatit. Soqutigigukkulu suleqatissarsiornertaa ingerlakkusukkukku pilersaarusioqqissaarnissaq pingaaruteqarpoq. Qaqugu killiffiit sorliillu anguniarsarissavakka? Anguniassagukkit suut aqqutit atortariaqarpakka, pinngitsoornami innersuussaqartaartussaavutit. Nuannequtaalu shopping pointit aningaasartuuteqarfigineqartut, shopping pointinik pisinerit aamma uani illit nammineerlutit pissarsiaqarfigisinnaagakkit. Taamaalillutit shopping pointinik pissarsisarnerit piffissami tulliuttumi annertusiartuinnavissinnaavoq. Inuit suleqatigilersimasatit arlaannik pisippata bonusinik pissarsisinnaavutit. Assersuutitut taasinnaasarput maani Nuummiittuugutta. Brugsenimi 3 procentimik pissarsiaqartarnerput ilaasortatut 3 procentimik pissarsigaangatta assigiinngitsunik allanik atorsinnaanngivarput. 3 procent pissarsiartoq taamaallaat Brugsenimi atorsinnaavoq. Ultimap silarsuaani assigiinngitsorpassuarnik atorsinnaavat. Voucherinik atuinermut, angalasinnaanissamut atuinissamut, allarpassuillu eqqarsaatigalugit aningaasartuuteqarfigisinnaasatit. Silarsua siammasinnerusoq eqqarsartariaaseq allaanerusumik maannakkut peqataaffigisinnaavat. Piffissami tulliuttumi leader bonus takkuttoq tassaaginnarpoq inuit toqqaannaq ikkutatit pisippata 5 procentimik toqqaannaq pissarsiffigissavatit. Shopping pointinik atuippata 5 procentimik pissarsissaatit. Aningaasat katersatit level 2-mi inissisimasuningaanniit level 3, 4, 5-imilu procentit, 3 procenti, 3 procenti, 2 procent, 2 procentilu illikartinneqartartussaapput. Taakkulu piffissami tulliuttumi diamondinngornissaata tungaanut katersorusaartussaavatit. Aningaasat amerliartuaarusaartut, Diamond qanilliartuinnavitsillugu ilaartorusaartut, suleqatissarsiorneq ingerlaterusaaginnavikkukku amerliartuinnavittut, Diamondinngoruit aningaasat taakku ilinnut tamarmik tunniunneqartussaapput. Diamondiminngaanniit Blue Diamond tungaanut aallarteqqikkuit piffissaq tulliuttoq katersinerit aallarteqqittussaavoq. Diamond akunneri tamaavisa leader bonusinik katersinerit aallartittussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qaqugu Diamond angorusuppara. Diamondimut piumasaqaataasut angunissaanut Diamondinngussaagaanni 250.000 euroinnaavoq. 250.000 euroinnaavoq piffissami tulliuttumi angusinnaagukku. Diamondinngoruit qaavatigut 15 procentimik pissarsiassaatit, saniatigut leader bonusinik pissarsisaqattaarnerit takkuppat Diamondiminngaanniit tulliani Diamondimut ingerlaqqinnermi aningaasat suli amerlanerusut pissarsiarisinnaavatit. Taamaattumik suleqatissarsiornerput ingerlakkutsigu piffissamilu tulliuttumi sakkussagut assigiinngitsorpassuit pilersinneqareersimasut atoriaannanngorlutik aallartereersut. 100 millioninngornissatsinnut aqqutissaq aaneralaarsuuvoq. Suliffeqarfiup soqutigisaa tassaaginnarpoq nammineerluta uagut innersuussinitsinni aningaasaqarnikkut immitsinnut napatissinnaanissaq qanittuararsuanngussammat. PLCU Web aallartinneqarnikuuvoq. PLCU Webilu aqqutigalugu siammarterisinnaanissamut sakkussarpassuit assigiinngitsut aallartereernikuupput. Immiussineq naammasseriarpat PLCU Webimut tunngasoq iserfigilaarumaarpara qanoq illit atorsinnaanerit ilitsersuutissutigiinnarlugu. Taamaattumik una immiussaq soqutigigukku ilinnut siammarisoq oqaloqatigiuk qanoq aallartissinnaanerlutit, qanoq cashback programmerput atorsinnaanerit paasiniaaffigiuk. Suleqatigiilluni suliassaavoq, inuk kisimiilluni aallunniarsaralugu kisimiilluni ingerlakkaluaraanni suliaq oqimaatsupilussuuvoq. Nunatsinni maannakkut Ultima silarsuani atuisuulereersugut 150 sinneqalereernikuuvugut. Taamaattumik suleqatissat amerliartorput. Soqutigigukkulu nunatsinni siammarsaaqataallutit aallartigit. Saniatigut aningaasarsiorfeqarusukkuit, piumaguilluunniit piffissami tulliuttumi tamakkiisumik aningaasarsiorfissatut aqqutissaq aaneralaarsuummat, soqutigigukku itinerusumik aallugu pilersaarusiorit piffissaq tulliuttoq qanoq siammarsaaneq ingerlakkusunnerlugu. Suleqatissarsiornertaalu ingerlatilerukku kalaallisullu, qallunaatullu, tuluttullu ikiortissanik ulikkaarpugut. Qummut attavigisagut uagutsinnut ikiuukkusuttupilussuarmik peqarpugut. Qaffasissorujussuarmik inissisimasunut suleqateqarpugut, taamaattumik nunatsinni suli amerlanerusulluta tamakkiisumik Ultimap silarsuani ingerlatserusuttunik peqarpat ikioqatigiikkutut suna tamarmi oqinneralaarsuusussaavoq. Neriuppunga una immiussaq pissarsiaqarfigisimassagit, immiussinerlu naammasseriarpat PLCU Web uagutsinnut qanoq atorsinnaatiginera iserfigilaartussaassavarput. Taamaalilluta immiussineq uneriarpat apeqqutit akissutaallu sammilaariarlugit taava PLCU Web iserfigilaartussaassavarput. Qujanarlu malinnaagavit.